Tere, head muuseumisõbrad ja kolleegid! Mina olen Kristin Kämära ja mul on hea meel tutvustada Meremuuseumi projekti Lapsepõlve eksperdid. Meil oli väga tore kogemus koos töötada pisikeste ekspertidega. Muuseumites käib ju väga palju lapsi ja nad on meile oluline sihtrühm. Aga kuidas neid paremini tundma õppida ja teada, et mida nemad muudaksid, mida nemad teeksid teistmoodi ja paremaks muuseumis. Et taoliste asjadega on päris põnev tegeleda ja katsetada. Et antud projekti raames saime meie kõige rohkem inspiratsiooni külaskäikudest välismuuseumites, et kus taolised laste nõukogud on juba pikemat aega töös olnud ja laste arvamusega muuseumitöös tegeletakse ja arvestatakse sihipäraselt. Et ma pean seda väga oluliseks tegelikult, et muuseumitöötajatel endil tekiks kogemus, vaimustus mingisugusest asjast ja selle pealt tekib siis selline sisemine tahe ja soov ka midagi oma muuseumis ellu viia. Et see on olnud kindlasti selle projekti üheks tugevaks fundamendiks ja Meremuuseumis oli ellu viiaks Liilia Laulik, meie endine kolleeg. Kindlasti oli selle projekti selliseks alguse positiivse käimasaamisel oluline kandideerimisprotsess, mis esimese lennu puhul toimus. Ja see on olnud Meremuuseumi ajaloos üks kõige populaarsemaid kandideerimisi, sest tervelt 132 last soovis tulla muuseumisse eksperdiks ja sai ka sellist head meediakajastust. Ja me lõpuks valisime siis kokku 6 tüdrukut ja 4 poissi, vanuses siis 10-12 eluaastat. Ja eesmärk oli ka, et ei oleks siis ainult Tallinna ja lähipiirkonnaga see hõivatus, et esimeses lennus oli ka kaks last, üks Põlvamaalt ja teine Muhu saarelt. Aga mida siis lastega tehti, millest nad said osa? Et kokku siis esimesel aastal käidi 4 korda. Et siin slaidi peal on siis kolmanda korra selline päevakava, aga teistel kordadel siis tööpäev nägi välja selline, et kella 10-5 olid nad meil muuseumis. Esimesel korral kohtusid nad ärilõunal ka meie juhtkonnaga. Nad tegid siis läbi hiljem meie olemasolevaid programme, mida siis meeskonnaga analüüsiti, kohtusid meie tulevaste näituste projektijuhtide, kuraatoritega, kus neil olid koos tööülesanded ja püsiekspositsiooni poole pealt siis täitsid nad sellist analüüsilehte, et nad iseseisvalt siis uurisid, jälgisid ekspositsiooni, kuhu nemad sattuvad, mis neile meeldib, mis on kohad, mis need ei tõmba ja sellise meeskonna tööga siis pärast seda tutvustasid. Ja siit pildi pealt on näha siis ka ühte sellist head momenti sellest, kuidas lapsed reaalselt katsetavad midagi sellist, mille puhul nad said ise kaasa rääkida ja mille puhul tegelikult meil oli ajaliselt võimalik teostada ja nende tähelepanekuid arvestada, et eelmise aasta alguses Lennusadama ekspositsioonis siis mudellaevade basseini juhtimissüsteemi ehitati ümber ja lapsed andsid head nõu ja siis hiljem nad said juba seda ise ka katsetada ja proovida, et tagasiside oli hea. Ja ma arvan, et tegelikult muuseum selle esimese aasta jooksul õppis võib-olla isegi rohkem kui lapsed, et kuidas tegelikult sellist tööd süsteemsemalt ja edaspidi struktureeritumalt läbi viia. Aga vaatame siis videoklippi, kus lapsed ise räägivad. Minule meeldis lapsepõlve ekspertide töös kõige rohkem see, et mina saan oma mõtete ja ideedega aidata teistel lastel muuseumit põnevamana ja huvitavamana näha. Mulle meeldis lapsepõlve ekspertide programmi juures kõige rohkem kogemus.
lapsepõlve ekspertidele oleme me muuseumis hästi palju leidnud probleemidele lahendust. Lapsepõlve ekspertidena me muuseumis meisterdasime. Me käisime läbi erinevaid eksponaate ning saime ka ise mõne eksponaadi luua. Lennusadamas on minu arust kõige lahedam see, et siin on väga palju võimalusi tegevusteks ja see on väga atraktiivne. See on just kõige rohkem nagu lastele mõeldudki, aga ka täiskasvanutele on siin kindlasti lõbus, sest et siin on ka palju teksti. Meremuuseumis on kõige ägedam. No siin ei olegi konkreetselt kõige ägedamat asja. Siin on väga palju ägedaid asju. Mulle meeldib see sild, mis seal on. See mulle meeldib, et seal peab koos giidiga käima. Ja siis see virtuaalreaalsus, kus näeb, kuidas meremuuseum tehti, kuidas meremuuseum tekkis. Meremuuseumis on kõige ägedam mänguväljak. Ma pean hästi oluliseks ja selle projekti laiem missioon kindlasti on see, et läbi sellise kogemuse ja õpetuse me kasvatame lastest muuseumi fänne ja miks mitte ka tegelikult tulevasi eksperte, muuseumi eksperte. Sest hästi soe liigutav oli kuulda, kui nad ütlesid, et ja nii mõnigi ütles, et mina küll tahaks tulevikus muuseumis töötada, sest siin on nii lahedaid ameteid ja tööpõnev, et see oli väga positiivne. Ja saabki öelda, et me oleme tegelikult siis selle projektiga juba ka jätkanud, et praegu käib siis koos teine lapsepõlve ekspertide lend, et nad on kohtunud kahel korral, poolmaad on siis veel minna ja soovime teilegi lennukat koostööd lastega ja aitäh kuulamast! Kuule, ma kuulsin sealt videost, et teil on palju probleeme. Et mis probleemid teil siis on ja millele nad lahendusi leidsid? Jaa, et lapsed on ju selles mõttes kõige heas mõttes aus ja sihtrühm, et ütleb ju kohe otse välja, et analüüsisime jah siis palju me neid simulaatorite olukordi ja tegelikult ka programmides nad väga selliseid produktiivseid tagasisidesid andsid, aga mis võib-olla välja tooks, et tegelikult see on hästi tore, kuidas nad tahavad koos teha asju, et paljude simulaatorite puhul oligi see, et nad on nagu üksi tarbitavad ja et ma arvan, et see on üks selliseid võtmekohti, et kuidas jah sellele koostööle rohkem mõelda. Aitäh sulle!